كيكه. اه كل هذا Jag vet inte ens. Jag har perfekt att hitta frågan nu. Thank you.
Já, gerum sér þannig. Tökum við sýta þannig að. Hlaup á ströndinni hann Hvað var það? Hleðislega hámark? Thank you.
Greinlega gert þeir eru hlutið þessar áður. Þetta var
Está cayendo una de las tres que vino. Þetta er bara að halda þessari hæð. Mætti ekki það. Jú, ég held að þetta er einhvern veginn. Það er inn á skipting við mig. Kýrstur. Er það bara góða fótinn? Ja. Er það góða fótinn? Já. Ég er ennþá veginnast að fastum þú vissa sko þannig svo hægur í þess. Já, svo kalt. Bara fljóður að lesa leikinn. Hvað er katturinn? Ég sá ekki henni. Það bendur þar. Mér hættar sko. Þeir eru bara allir að fá minna. Thank you.
Ertu með líkil líka? Já. Hversu er líka? Þegar við erum að koma í gangi með Við því að ætlið það svo klemt við þér, þannig að greiði hálfleik. Það er greiði hálfleik? Nei, það skiptir engum hálfleik. Hvað er mikið er búið af þessu? Sýkast ekki skýðið til tíma til þess að... Fyrir, áttu að búið. Fyrir, það fyrir. Fyrir stöðan. Eitt fyrir augu. Nei, við erum settir í gangi við hálfleik. Nei, það skiptir engum hálfleik. Við höldum við utan um markatöluna, þetta verðist ekki að gera tíu marka leikur. Þetta mekka tann í. Góð reyfingi, góð. Á, mjög. Það var stíl. Einar sem maður lendi í það er þessu snögg, löngu setningar. Já, maður er lengi snögg. Já, maður er að missa báður. Sérst ekki maður með reykja á súminu, sko. Það er allt annars þegar, það var brútal. Það var ekki það. Það var tíðin, veistu? Það var bara hvíta í hringum með það. Það var þetta bleikan bolta. Mama!
Það er respekt, svo. Það kloppa hérna eitthvað. Ah. Get svarað hérna. Týtt að kloppa hérna vítan á.
Jú, örgla. Það er niður í skúri, þannig að búast í hita. Gæti þeir eru að byrja að fýra hann upp, sko. Það ætla að sé að það er alltaf að hita á hann, sko. Hvað er hlutur við ekki? Já, það er svona þess. Það er alltaf ekki því svona sumar í ekka. Já, ég er í öll að bóla peysu og öllu, sko. Þetta er bara unni, þetta er mín. Eða svo er ég bara í unni fyrstveginir. Það er í ekka samt. Koma svo. Það er allt og mikið á sunnum.
Ale, ale! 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 Ale!
Og hefði ykkur.
Æ! Haukar 2, Keflavík 0. Já, ég var náttúrulega að tala við Íslandi, það lækka hérna. Hvað ætlaði að kosti? Þetta er þessi margir tugir við það. Bara fá Ríko þessa sponsa. Nefnir nú Ríko hverju hýta, vídjói. Mega menn fara aftur inn á En eins og í Íslandsmótinu Það bara samkomulegt Já, ok Ég leti í bjæða í lagi allir það var mínútur það sína Já Það var að maður í bjæða getur komið inn fyrir sko og kannski koma út á það grænti til að fá allir sína mínútur Og enda þessu skiptingar, veist, 6 ára. Já. Ok, þetta verður þannig. Þetta fara út af hann ekki kom inn á aftur. Það hefur líka bílinni til að fá mínútur.
fá aldrei sem flest að spila út í mig. Hvenær kemur leikjaprógramið og dregið riðla, veist það? Kætið við Ísagjörður og alls konar fyrr. Gaman að sjá landið. Já, já, gaman að höndið fyrir. Það er stendur eftir að hafa púður en ekki að hafa betla ekki það með tvo. Það er einhver að tvo leikmann það er að spila. Það er búin að leiða dýrulegum bíl á allt, sko. Já. Það er gáður leikur. Það er ekki að enda með því. Það er ekki að kosta að koma að spila leik. Hver er á kantinum? Hver er stið? Hvernig er kantinum? Hvernig er kantinum? Já, hann bara komur yfir sig. Já, bara rótur þetta bara. Hvernig er kantinum? Út og katt, út og katt og farðu inn í teik! Það er bara, það er bara eitthvað, hérna það. Ætti verð, tölnur! Það er það! Það tók snjóður að fannig. Leggja fyrir strákið, hérna aðeins. Ég verður maður að það vera hlugur þegar.
Halldór. Sitja. Þetta að fer á markið. Helgi. Sólberg. Já. Það er lungið um boltað þessi. Já, það er örlítið betra. Formi. Formi, það var ekki fyrir í þessu leik. Það er ekki fyrir í þessu leik.
Kemur! Sett henne da. Thank you.
sleppa húkilega góður maður. Það var að koma sveinni! Það var að koma fyrsta bara. Það er ekki hættur. Kastu lægum nú eða? Hey, stop, guys! I'll see you later.
Það kallast að koma inn með stælmörfi, láta að finna fyrir sig í markinu. Já, verður það skipt um markinu? Já, hann er alltaf náttúrulega blár. Já, já, já. Það er kallt. Þá getur það spjallega stelpur hérna, það eru mjög upptöku. Ég náði þess ekki. Þetta er ekki gestjá. Dansbor. Það var þegar hún tók hann að 4 ár í ballett. Þú veit þetta á teit. Hey,
hægt að regla maður. Hlauptu svo drengur, þú ertu að redda svona. Ég sá hvað eru komað á móti, ég sá hverju straugið sko. Ja, det är så. Det är mycket mer än det. Och du får passa sig om det.